diligence, that is non-forgetful, or always remembering the Dhamma, that is termed as appamada, that is staying in with diligence. So if one has took a quiet place, this is not yet enough, but also our mind must be infused or suffused with mindfulness. So this mindfulness is very important. Sierra explained that if we look to the worldly side too, the forgetfulness is not good for one. For example, if you are traveling a journey, then on the way you may have left your property or something. Then because you proceed with traveling, then you lost your property. So in that way, if we are forgetting all the time, this is not only the example, another example is what you have to do but you didn't do, or you fail to do what you need to do. This is also forgetting. Or if you have to pursue the business or any works, then if you fail to do, this is another forgetfulness. So as Yara have explained in the former preaching, there are three kinds of dusarita. Dusarita means evils or immorals. So if one is committing all the time all these evils, that means that is also forgetting. Forgetting means forget to do kusala or wholesomeness. So if you fail to direct your mind to the object of meditation in our practice, this is also you are forgetting. Then that contrast to it, just like the meditators, yogis now, if you direct your mind to the object of meditation, then you are having kusala, that is kusala. But if you fail to do, then you are forgetting. As for all of us to have merits in this life as well in the next or the hereafter, we needed to endow ourselves with dana, sila and bhavana. That means to practice the charitable act, to observe the morality, and to cultivate or culture our mind, that is bhavana. But if we fail to do these three walks, then there is no chance for kusala to develop. If we don't do dana, then the merits we should have cannot obtain. Same goes to if we fail to sila and bhavana too, we cannot accumulate or we cannot attain the merits. So that is also another kind of forgetting. So not to have akusala, that means immorals or evils. So if we are forgetting to do all the good, then we will be staying with akusala or immorals. So if we are committing all the immorals all the time, then the result is also bad and evil. So by practicing dana, if one fails to practice dana, that is charitable act, or you are giving a gift to somebody who is in need of, then if you don't do it, then this is another kind of forgetfulness. If you fail to do this dana, then in this life too, you will have difficulty in your life. You cannot get a good food, you cannot get a good clothes, and you cannot pursue the education properly, and you cannot pursue the business as well. So that's why, as we are not only in this life, we have to go around in the cycle of samsara, we needed to be diligent. That is, we mustn't forget to practice dana. If we don't forget to practice dana, because not only in this life, we need to have good life
from hereafter and the future. And for sila is, if we observe sila or morality, we will be having a good health. And not only that, we will live long in the human life. So, as Sarah explained in the previous lecture as well, it is also very needed, it is essential to have good health too. However, you have observed sila, and you wanted to practice Dhamma too, if you are ill and if you do not have good health, then you cannot practice. So, if one is endowed with sila or morality, and if one is having a good health, then that person can pursue the Dhamma practice. So, if dana is present, you will have many possessions. But if you fail to observe sila, then you don't live long, and also you cannot pursue the good life. And if you fail to observe the sila, then your health is also not good. Contrary to this is, if we are observing sila, we will have longevity in this life. So that's why Sarah says we must practice dana, sila and bhavana, practicing the generosity, observing the morality, and to culture or nurture our mind. So after all, if we are doing this, then we are practicing like the noble people. So when in the story, as in the story, he has trodden the path of the noble people. So if one is able to do these, then you will have atta samapaniti, means you can control your mind, or your mind can be tamed, so that your mind become pure, and it is not dirty, it is always pure, and it is clean. So how to maintain, as for us, how to maintain this purification of our mind is, we needed to guard or control our mind in both bodily behavior and in speech. So if we can do that, then we are observing the morality or sila. That means to have this sila, maybe we are observing the virtues of the Lord Buddha, or maybe we are observing the in-breath and out-breath at the nose tip. Then we are practicing samatha, that is the tranquility meditation. Once you have tranquil your mind, that means you attain samadhi, that is concentration. If your concentration is well and good, then you sure will attain the clarity or purification of mind. To attain that purification of mind, we must stay with diligence, that is with sati. We must and we should be mindful all the time. But to be mindful alone, is it enough? It is not enough. We need other factors as well. And to have this sati is, another part is called as viriya, that is the effort. We must have urgent effort. That is called as atapi. Atapi is the urgent effort, not an ordinary effort, so as to dry up all the defilements in yourself. So it is somewhat like if you have any clothes or whatever in you, then you have to dry up so that there is no more of moisture, no water at all. So in the same manner, if we can keep our mind to be freed from the influence of these defilements, then whenever we are meditating, maybe 2 minutes, you will have the benefits for 2 minutes. Maybe if you can do 3 minutes, you will have the benefits for 3 minutes. And if you can do for 5 minutes, you will have the
5 minutes, you will have the benefits for 5 minutes. It is somewhat like you are drying up the wood, then for the firewood, then there's a wetness inside. There's a sept or the wetness inside. If you can dry up that way, you will have a good firewood. In the same manner, if we can dry up these defilements, then we can proceed properly in this practice. So to go proper in this practice is we have to endow our mind with vipassana wisdom. So by having vipassana and practicing, while our mind is in meditative nature, our mind is freed from greed, anger, and delusion. But if not, if we keep our mind just let go as it is, then it will be infused with greed, anger, and delusion. So only with samadhi, then you will dispel all these defilements to a certain extent. သမဗဒံလုံလဝိရိယကိစ္စ၄ပါးရှိတယ်မပြည့်သေးတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေမဖြစ်အောင်အာထုတ်တာကသမဗဒံကိစ္စတစ်ပါးခါလျော်သောသူများတွေမှာအကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်နေရင်အဲဒီအကုသိုလ်တရားတွေကိုယ်တဏ္ဍာမှာမဖြစ်အောင်အာထုတ်တာဝိရိယစိုက်တာဒါသမဗဒံလုံလဝိရိယလို့ခေါ်ပါတယ်ခါလျော်သောတုတ်ကွေးဖျားတို့စသည်ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာသူများတွေမှာဖြစ်နေရင်မိမိမှာအဲဒီလိုယောဂမျိုးမဖြစ်အောင်ကြောင်းကြစိုက်ရတယ်ပဲသူများတွေအကုသိုလ်ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရရင်အဲဒီအကုသိုလ်မျိုးဘာမှမဖြစ်အောင်အာထုတ်မယ်ဆိုတော့လုံလဝိရိယသမဗဒံလုံလဝိရိယလို့ခေါ်ပါဖြစ်ပြီးတဲ့နံပါတ်2ဖြစ်ပြီးတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေနောက်ထပ်မဖြစ်အောင်ကြောင်းအားလျော်စွာအကုသိုလ်တရားတွေပြုမိလို့ရှိရင်အဲဒီအကုသိုလ်မျိုးနောက်ထပ်မဖြစ်အောင်လုံလပြုတာဒါသမဗဒံကိစ္စတစ်ပါးလို့ခေါ်ပါတယ်ပြီးတော့မဖြစ်သေးတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်အောင်အာထုတ်တာဒါလည်းသူကိစ္စတစ်ပါးပါဝိရိယနဲ့ရှုမှတ်ပြီးတော့နေလို့ရှိရင်မဖြစ်သေးတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်အောင်အာထုတ်ပြီးတော့နေတာနဲ့တူပါတယ်ဝိဒနာမှာဖြစ်မှုတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေထပ်ခါဖြစ်အောင်ဝါများအာထုတ်နေတာနဲ့တူတယ်တဲ့ဒါကြောင့်ဝိရိယနဲ့ကြိုးကြိုးစားစားပွားများအာထုတ်နေရင်ကိုအာထုတ်သလားမဖြစ်သေးတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေမဖြစ်အောင်အာထုတ်နေတယ်အာထုတ်နေသည်မြည်ပြီးတော့ဖြစ်ပြီးတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေလည်းပဲနောက်ထပ်မဖြစ်အောင်အာထုတ်နေတာနဲ့တူတယ်တဲ့မဖြစ်သေးတဲ့တမာရီပညာကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်အောင်အာထုတ်နေတယ်ဖြစ်ပြီးတဲ့တမာရီပညာကုသိုလ်တရားတွေတိုးတက်ပွားများအောင်အာထုတ်ပြီးတော့နေပါလေတဲ့သမထမတလုံလဝိရိယနဲ့အာထုတ်တိုင်းအဲဒီကိစ္စ၄ပါးပြင်းမြောင်ပြီးတော့သွားပါအဲကြောင့်အဲဒီလိုကိစ္စ၄ပါးနဲ့ပြည့်စုံအောင်ကြိုးကြိုးစားစားနဲ့ရှုမှတ်ပွားများအာထုတ်ပါမယ်လို့အရှင်ဩဒိယယဟန်တော်မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ် So when as Udiya Bhikkhu, who has reported to the Lord Buddha that he will strive hard with ardent effort, then that effort is not an ordinary effort. It is with great ardent effort. So one has to practice with Samapatthana, Viriya or effort. That is,
there are 4 kinds of Samapatthana Viriya, or 4 kinds of effort. First is, whatever you have done before as akusala or evil, you have to make an effort not to happen again. And whatever the akusala which has not yet happened, then you must prevent yourself not to happen. So this is the 2 kinds of effort. So it is somewhat like Sarah says, when you see there are some people who are having some kind of disease, then you prevent yourself not to contract that kind of disease. And also, when you see other people who are committing akusala, then you know yourself that I am never commit these kind of akusala. It is also a kind of samapatthana. And the second set is, whatever the kusala or the wholesomeness which has happened before, then you must make it a habit to happen again and again. So that means you are making more and more of kusala to accumulate. Whatever the kusala which has not yet happened, then you must make it happen again and again. And also, you must prevent the unwholesomeness which has happened before, and you must prevent it not to repeat it or not to happen again. So in that way, if you do have these 4 kinds of viriya or effort, then you will be able to practice properly, and you are accumulating samadhi or concentration as well. So that is, Sierra says as kisa, that is the function of the 4 kinds of effort. အဲ့တော့အပြင်းထန်အားထုတ်တယ်ဆိုတာကိုယ်နဲ့အသက်ကိုငက်ကွက်နေလို့ရှိရင်စိတ်ကညှို့ရဲပြီးတော့ဓမ္မရိပညာတရားတွေမဖြစ်ပဲရှိတတ်ပါလေအဲ့တော့ကိုယ်နဲ့အသက်ကိုမငက်ကွက်ဖဲနဲ့လက်ဖို့နိဗ္ဗာန်တရားလူရရင်ပြီးရောဆိုတဲ့သုံးဖြတ်ချက်နဲ့ကြိုးကြိုးစားစားပွားများအားထုတ်သွားလို့ရှိရင်ဓမ္မရိတရားတွေမြန်မြန်ဖြစ်ပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်တွေမြန်မြန်ဖြစ်ပြီးတော့မိမိတို့လိုလားတဲ့အရိယာမေဉာဏ်ဖူဉာဏ်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ရနိုင်ပါလေအဲ့တော့ကိုယ်နဲ့အသက်ကိုမငဲ့ကွက်ဖဲနဲ့မဖို့နိဗ္ဗာန်ရရင်ပြီးရောဆိုတဲ့စိတ်ကိုဆုံးဖြတ်ပြီးတော့ရင်းရင်းပြင်းပြင်းထန်ထန်အားထုတ်ပါမယ်လို့ဆိုလိုပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီမဖို့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့တရားသူ 3 ပါးတွေကပဓာနဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုယူပြီးတော့ပိဋကတော်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာရရေးအတွက်စိတ်ကိုလွတ်ထားသည်ဖြစ်၍နိဗ္ဗာန်ရတယ်ဆိုတာမဲ့ညာဖူညာရပြီးမှနိဗ္ဗာန်ရတယ်။ဒါမှမဲ့ညာဖူညာနိဗ္ဗာန်ဆိုတာအဓိကတော့ပဓာနတော့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာပါ။အဲဒီနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရတယ်ဆိုရင်ခုနမဲ့ညာဖူညာလည်းရပြီးသားဖြစ်သွားပါ။ဒါကြောင့်ရှင်နေတရားများမှာဘုန်းကြီးတို့ဖိတတ်သောနိဗ္ဗာန်တို့စေလွတ်သောစိတ်ရှိသည်ဖြစ်၍လို့ပြထားပါ။ဒီနေရာပြင်လေကာယေစကိုယ်၌၎င်းဇီဝိတေစအသက်၌၎င်းအနပ္ပခတာယငဲ့ကွက်ခြင်းမရှိသည်အဖြစ်ကြောင့်ကြိုးကြိုးစားစားနဲ့ဝါများအားထုတ်ပါမယ်လို့သူလျှောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။အဲတော့နိဗ္ဗာန်ရရင်ပြီးရောအသက်တည်ခြင်းတည်ပါစေခန္ဓာကိုယ်ဆင်းရဲခြင်းဆင်းရဲပါစေဒီခံပြီးတော့ရှုမှတ်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ရှုမှတ်သွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒါတောင်တန်ယုံဆင်းရဲဒုက္ခတွေကိုကျော်လွန်ပြီးတော့
မာရီလေးတွေရလာပြီဝိပဿနာဉာဏ်လေးတွေဖြစ်လာပြီဆိုရင်လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ရှုမှတ်ပြီးတော့သွားရတော့တရားရဲ့အရာသာလေးတွေတွေ့သွားရင်တရားရဲ့ပုံမှာလည်းပဲယုံကြည်မှုတွေခိုင်မြဲပြီးတော့သွားပါတယ်ဒါကြောင့်ကိုယ်နဲ့အသက်ကိုမငဲ့ကွက်ဖဲနဲ့ဒီရင်ဒီပါစေကြိုးကြိုးစားစားအားထုတ်မယ်ဆိုတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ဒီကြိုးစားပါမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်When Sarah stressed that we must work hard or we must do with strong effort in the Dhamma practice. So how far we have to practice is we must make a determination that even if I have to die or if I have to give up my life or even if my body is shriveled, then I will never lose my heart in my practice. So in that way, if you have determined, then you will have a samadhi, that is a concentration. Otherwise, our effort will be slackening and we cannot progress properly and we cannot achieve, we cannot accumulate samadhi easily. So that's why it is very important to have ardent effort. So much so that unless I obtain Megha and Palanyana, then I won't give up. So with that determination, if you practice, it is easy to pursue in your practice. So, and as you have determined that even if I have to die or if my body shrivel, or then I will do with strong effort. If you have that kind of determination, then your walk will succeed very soon. So in this, the main is, in this practice, our first aim is to reach to Nibbana. Nibbana means it is the cessation of all the suffering. So if you realize Nibbana, before we realize Nibbana, first of all, we have to attain Megha and Palanyana. We will attain the knowledge of the path as well the fruition of the practice. And the next connectively is we will realize Nibbana, that is the liberation. So whenever one is taking up this Dhamma practice, we have to send our mind. In this case, send our mind means we direct our mind only to the Nibbana or only to the liberation. With that aim, as we take up this practice, you won't render for the ease and comfort of yourself. Even if I have to die, I'll die. Even if my body shrivel, I don't mind. So in that manner, the Udaya Bhikkhu have reported to the Lord Buddha. With that strong determination, if as Udaya Bhikkhu have practiced, for all of us too, if we have strong determination and if we can practice properly, it is easy for one to achieve the Dhamma wisdom as well in the end to realize Nibbana. So even on the path of our practice, as we practice, we accumulate Dhamma knowledges. With that knowledge, by understanding so, we are going to taste the essence of Dhamma. If we are going to taste the essence of Dhamma, then we will never turn our back. And you feel very happy and you take rejoice to do it. You don't want to turn your back, you want to go on forward and forward. So in that way, you will have a strong determination to practice, to do this Dhamma practice. Hello. Only a yano shout out a come. That's what they are. Logo come Tandia.
အချင်းချုပ်ဟောကြားတော်မူပါစေတဩဒိယသင်္ကမတတရားရှုမှတ်ပွားများအထုတ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကုသိုလ်တရားတွေအစကိုတုတ်တင်စင်ကြယ်ပါတဲ့တုတ်တင်စင်ကြယ်စီရအမြတ်စွာဘုရားမိတ်ကြားပါသမာဓိပညာကုသိုလ်တရားတွေအစရှင်းဥစွာတုတ်တင်ရမယ်ကောစာရိကုသလနာဓမ္မနာကုသလနာဓမ္မနာသမာဓိပညာကုသိုလ်တရားတို့ဤအာရိအစကကောဘေပါနီသမာဓိပညာကုသိုလ်တရားတွေအစဆိုတာဘယ်ဟာပါလဲတဲ့ရသော်ဘုရားကိုယ်တိုင်မေးပြီးတော့ရသော်ဘုရားကိုယ်တိုင်ဖြေကြပါသုဝိတုဒ္ဒံကောင်းစွာတတ်ရှင်းစင်ကြယ်သောသီလင်္စသီလသည်၎င်းဥစုကဖြောင့်မှန်သောဒိဋ္ဌိစအယုအမြင်သည်၎င်းအာရိတမာရိပညာကုသိုလ်တရားတွေရဲ့အစပါပြီဒီတဲ့ဒီတမာရိတရားတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့ပညာတရားတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့ဝိပဿနာပညာအရိယာမေပညာဘုပညာဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ရှင်းဥစွာသီလနဲ့ပြည့်စုံရမယ်သီလနဲ့ပြည့်စုံအောင်ကျင့်ရမယ်အဲ့ဒီသီလကဘာသီလလဲဆိုတော့ပါဠိလိုပါတိမောက္ခတံဝရသီလလို့ခေါ်ပါတယ်ပါတိမောက္ခသီလဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသူ့ကိုလိုက်နာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကျင့်ကြံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအောက်တန်းမကြအောင်အထက်တန်းရောက်အောင်ကိုယ်ကိုစောင့်ရှောက်ပြီးတော့နေပါလေစောင့်ရှောက်တယ်ဆိုတာကြည့်ရှုတယ်စောင့်မတယ်ကာကွယ်တယ်မြင့်တင်ပေးတယ်ချီမြောက်ပေးတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရဒီဟာကိုစောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအောက်တန်းကြတဲ့ဘဝတွေမရောက်အောင်ဒီဒိဋ္ဌာမိစ္ဆာသူရဲ့ဘဝတွေမရောက်အောင်အမြဲတမ်းကိုယ့်ကိုကာကွယ်ပေးပါလေတဲ့အဲတော့မိမိတို့တရားရှိမှပွားများအထုတ်တော့မယ်ဆိုတော့ဒီကတရားတွေနဲ့ပြည့်စုံအောင်ရှင်းဥစွာသီလဆောက်တည်ကြရအောက်ဒီဆုံးအပြင်၅ပါးသီလပေါ့လေဒါအားလုံးမိမိတို့နားလည်နေကြသူတက်တချင်းမှရှောင်ကျင်တာဒုစရခိုးခြင်းမှရှောင်ကျင်တာဘုံမပိုင်းတဲ့ခေါင်းကိုလူကြီးခြင်းမှရှောင်ကျင်တာလူဘာကျိုးစီးပွားပြည့်စုံအောင်လိမ်ညာပြောဆိုခြင်းမှရှောင်ကျင်တာဘုံတဲ့စကားပြောဆိုခြင်းမှရှောင်ကျင်တာကြံ့ကြံ့တန်းတန်းပြောဆိုခြင်းမှရှောင်ကျင်တာလောကအကျိုးလည်းမရှိဘူးလောကုတ္တရာအကျိုးလည်းမရှိတဲ့အပြင်ပြင်းစကားတွေကိုပြောဆိုခြင်းမှရှောင်ကျင်တာအဲ့ဒါလူများမှာအောက်ထစ်ဆုံး၅ပါးသီလနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့နေလို့ရှိရင်ဇောဇောကသီလမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဆင့်ကနေပြီးတော့သီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အဆင့်ရောက်သွားတာအဲ့ဒါကိုဆောက်တည်တဲ့သီလကပဲကိုယ့်ကိုစောင့်ရှောက်တယ်ကာကွယ်ပေးတယ်ချီးမြှင့်ပေးတယ်ထောက်ပံ့ပေးတယ်လို့ဆိုရအဲ့ဒါစောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုသီလကကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့ကောင်းကျိုးတွေပေးပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုပါတိမောက္ခသီလလို့ခေါ်တယ်ဓမ္မလူကတော့သူ့ကိုလိုက်နာကြည်ညာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအောက်တန်းနောက်တန်းမကြအောင်ရုံးညံ့တဲ့ဘဝတွေမရောက်အောင်အမြဲတမ်းစောင့်ရှောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကာကွယ်ပေးပါလေတဲ့အဲ့ဒါပါတိမောက္ခသီလလို့ခေါ်ပါတယ် When Udiya the monk have reported to the Lord Buddha, Buddha have expounded that when one is going to take up the Dhamma practice of Kammatthana practice, then beginning
one must make one's mind pure. That means one must have a kusala, and the beginning point must be pure or clean. So only with that, when you pursue this practice of samadhi training and vijnana training, then the beginning, what is, as Buddha have asked, what is the beginning? So Buddha, he himself have answered. To take up these training of concentration and wisdom, Buddha have answered that one's sila or morality must be pure and clean, and that Dhamma practitioner must have straightforward mind, upright mind. In other words, he must be honest, and only then he can accumulate samadhi to attain vipassana wisdom, in the end to Ariya, Magga and Phalajnana. So the starting point or the beginning point is we must have pure sila, that is the morality, and that is termed as Pali Mokha Samara Sila. Pali Mokha Samara Sila means, because if you observe that kind of morality, that morality observation won't let that person who is observing not to lower oneself, not to go to the lower stages. And not only that, this sila will uplift you, and this sila will prevent you, and this sila will make great for you, so that you are not going to the four woeful states like hell beings, asura, and animals, etc. So in that way, you are preventing oneself from going to the four nether wall by observing the sila. So when we are observing the sila, Sierra explained that the basic sila is the 5 precepts. The 5 precepts, as we all have already known, then the first precept is not to kill. Second is not to steal other people's property which you don't belong. And the third is you mustn't commit misconduct which the opposite person who didn't belong or who doesn't belong to you. And for the verbal behavior, you mustn't lie. There must be no lying, no slandering, no harsh speech, and also not to commit frivolous talk. Frivolous talk means it is just talk that is not beneficial to the one who is talking, nor to the second party. So from sila, if there is no sila, then there is, if we observe the sila, from the morality which is not yet observed, will become as a person who is observing the morality, or who has the morality. So if you do have that morality or sila will become as a guard to you. It will prevent you, and it will bring in all the goodnesses, and it will uplift you, so that you are not going down to the lower states. အဲဒီတော့သီလနဲ့ပြည့်စုံရင်ကိုဝမ်းသာစရာကောင်းနေပါမိမိတို့မလိုလားတဲ့အောက်တန်းကျတဲ့အပယ်ဆင်းရဲကိုဘယ်တော့မှမရောက်နိုင်ဒုက္ခတိဘုံဘဝတွေရောက်ပြီးတော့ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့နေရတယ်တဲ့ဒါသီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အတွက်ကြောင့်သီလရဲ့ကျိုးတရားတွေမြတ်စွာဘုရားဟောတာအများကြီးပါပဲအဲဒီလိုချိန်မရတဲ့အတွက်ကြောင့်အကျဉ်းချုပ်ပေါ့အဲ့ဒါလေအပ္ပမာဒတိကရဏမမေ့မလျော့ခြင်းတည်းဟူသောအကြောင်းကြောင့်မဟာတံဘောဂခန္ဓာဒိကိစ္စတိတဲ့သီလနဲ့ပြည့်စုံတော့တတိရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဇီဝဥစ္စာတိုးတက်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားတွေဖြစ်တယ်ဇီဝဥစ္စာရှာတဲ့နဲ့စေမှာရှာတယ်
စုဆောင်တဲ့စီးပွားဥစ္စာတွေကိုစုဆောင်တယ်ပေးတဲ့စီးပွားဥစ္စာတွေကိုပေးကမ်းတယ်ရောင်းဝယ်တဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကိုရောင်းဝယ်တယ်ဆိုရင်ကိုချင်းသီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလောကမှာကြီးပွားချမ်းသာတယ်လို့ခေါ်ရတာပါကလျာဏဂိတ္တိတ္တောတဲ့သီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကောင်းတဲ့ဂုဏ်သတင်းနဲ့ပြည့်စုံတယ်တဲ့သီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုစရပုဂ္ဂိုလ်တွေကချီးမွမ်းကြတယ်ချီးကျူးကြရောက်ရမှလည်းပဲသီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ဂုဏ်သတင်းတွေကိုပြောကြတော့သီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ဂုဏ်သတင်းဟာအရာ၄မျက်နှာအရာ၈မျက်နှာအရာ10မျက်နှာအထက်ဘဝတန်အောင်ပြန့်နှံ့ပြီးတော့သွားပါတယ်တဲ့ဒါသီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အတွက်ကြောင့်ကလျာဏဂိတ္တိတ္တောကောင်းတဲ့ကြော်စွဲတာရှိခြင်းလောကမှာမွေးတိုင်တဲ့ပန်းရည်အနတ်ဆိုတာလေအောက်ကသာသူမွေးတိုင်တယ်လေအထက်ကမမွေးနိုင်ဒီလားနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ဂုဏ်သတင်းကတော့လေအောက်ကောလေအထက်ကောရ4မျက်နှာရ10မျက်နှာရ10မျက်နှာကောင်းလုံးပြန့်နှံ့ပြီးတော့မွေးတိုင်ပါလေတဲ့အဲဒါဗျာနဲ့ကိတ္တိတ္တယံပရိသံဥပသင်္ကမတိကိုမသီလနဲ့ပြည့်စုံတော့ပြည့်တတ်တဲ့သွားရင်ကြောက်ရွံ့ခြင်းမရှိဘူးသူအပြင်ပညာရှိပရိသတ်တဲ့သွားမယ်ဆိုရင်ကိုမသီလနဲ့ပြည့်စုံနေရင်ဘာမှကြောက်ရွံ့ခြင်းမရှိဘူးရဲတင်းသွားရဲတယ်နေရထိုင်ရဲတယ်ပြောရဲဆိုရဲတယ်အဲဒါသီလနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလိုအကျိုးတရားတွေရအတ္တမုံလောကာလံကရောတိကိုယ်မှာသီလနဲ့ပြည့်စုံနေတော့ကိုယ်သီလလေးကိုတတိယပြီးတော့နေတော့ဘာမှကြောက်ရွံ့ခြင်းမရှိဘူးစိတ်ကလေးအေးချမ်းပြီးတော့ကြည်လင်ပြီးတော့ရေခိုက်တန်လေးနောက်ဆုံးစိတ်ကလေးချုပ်သွားတယ်ဆိုရင်ဒါသုတိတွေခေါ်တာပါအဲလိုသုတိသွားတဲ့အခါမှာကာယတဗေဒပရမရဏတာခန္ဓာကိုယ်ပြည့်တဲ့နောက်ကာလမှာဒုက္ခတိတက္ကံလောကံဥပပိစတိကောင်းတဲ့တုတိဘုံဘဝတွေရောက်ရသူအပြင်နတ်ပြည်နာလောကရောက်ရဒီမှာသီလနဲ့ပြည့်စုံရင်နတ်ပြည်6ဓာတ်တွေကဘယ်နတ်ပြည်ဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်စိတ်ကညှို့လိုက်လို့ရှိရင်ရောက်နေတာပဲဒီလိုမာရီမှာဖြစ်ခြင်းနဲ့ရတယ်ဒါဝိနာမှာဖြစ်ခြင်းနဲ့ယာမှာဖြစ်ခြင်းနဲ့လူတိတာနေမနရတိပရဏိမိတဝတ္တဝဘယ်နဲ့ပြည်မှာဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်စိတ်ကဆန္ဒရှိရင်အဲ့ဒီနတ်ပြည်နာလောကတွေရောက်နိုင်တယ်တဲ့ရောက်တဲ့ဘဝမှာလည်းပဲအထက်တန်းကြစကြရာပြည့်စုံပြီးတော့ကုသိုလ်ရှိရင်ရှိသလောက်ချမ်းသာနဲ့နေရပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါသီလရဲ့အကျိုးတရားတွေပါ If a person is endowed with sila or have morality, even to this extent is one should be very happy or rejoice to oneself, because you have this morality. You are not going to the four neither ward, to the four suffering state. You are not going to become as a hell being, etc. So, by observing the sila, the benefit is, because you have observed the sila, your mind is always diligent. You won't forget. So, if you are diligent, if you want to pursue the worldly wealth, then you can do it in time, and you will try to find it, and you will try to accumulate it, and whatever you have to give it to the persons who are worthy to be given, you are giving it. And when you are doing the business, then you will have a good accumulation of that wealth. So, as for a person who do have sila or morality, the virtuous quality of this sila of that person
will be spread all over, to all directions. That is, to all 10 directions. And second is, it will be praised. If a person is endowed with sila, he or she will be praised by the others, especially the wise and the noble ones. So these virtues of the person who have the sila, his virtue will be spread not only to the 4 or 8 or 10 directions, but it will be spreading all over. So that means to up, down, and to all the 10 directions. So as for example, like fragrance of the flowers, it will only go to where the wind blows downwards or to the lower position. Then that fragrance will flow. But your fragrance of morality will flow to all the 10 directions. And because you have sila or morality, you are not afraid at all, because you know that you are a good person. So even if you have to go to the people, among the people, you don't need to be afraid, and because you have the morality. And another thing is, because you have the sila as well, the mindfulness is there. There is no fear at all, no fear to anything, because you endowed with sila. And also your mind is very clear and pure. So even for some persons who have been observing the sila, with sila alone, then if he is going to die, even at the last moment or the last breath in this life, then because his mind is clean and pure, in the next life he is going to reborn in the good planes or the pleasant planes. So your body may be disintegrating, but your mind flow is going up to the divine plane or to the other divine. In the divine planes, as they are of 6 types, whatever that person choose, he can go to anywhere, any plane you like. For example, if you want to go to Satu Maharajika, that is the lowest plane out of this 7 planes. So, or Tower Asia, or to the highest, if wherever you wanted to go, you can go there. That means you can carry on in a high standard condition, so that you will have a peace of life and happy life. ဒီတော့သီလနတ်ပြည်နတ်ရွာသို့တက်ရဇောင်းနှံလေကားနဲ့တူတယ်တဲ့သီလဆိုတဲ့ဇောင်းနှံလေကားနဲ့တက်သွားရင်ခုနကပြောခဲ့တဲ့နတ်ပြည်ကိုမိမိတို့လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ရတယ်ဒါကြောင့်နတ်ပြည်နတ်ရွာသွားဖို့လည်းပဲဇောင်းနှံလေကားနဲ့တူတယ်ဒွါရမပနာနိဗ္ဗာန်နဂရတပွေတနေနိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့ရွှေမြို့တော်ကိုဝင်ဖို့ဆိုရင်လည်းပဲသီလဆိုတဲ့တကားပေါက်ကနေသွားလို့ရှိရင်နိဗ္ဗာန်ရွှေမြို့တော်ကြီးကိုရောက်ပါတယ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်ဖို့တကားပေါက်နဲ့လည်းတူပါတယ်လို့ကျမ်းဂန်များမှာပြထားပါဒါကြောင့်သီလပြည့်စုံပြီဆိုလို့ရှိရင်မိမိတို့လိုလားတဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာဖြစ်အောင်ရောက်ပြီးတော့သွားနိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်သီလကအရေးကြီးတယ်။သင်္ကမ္မရတရားရှုမှတ်ခြင်းနဲ့ပွားများအားထုတ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ရှေးဥစွာသီလနဲ့ပြည့်စုံအောင်အားထုတ်ပါလို့မြတ်စွာဘုရားမိန့်ကြားပါ။ဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေတရားရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်တော့ရဝင်တဲ့ချိန်ကစပြီးတော့7 ပါးသီလပြု5 ပါးသီလနဲ့အားထုတ်ပြီးတော့နေတာ
သီလတွေပြည့်စုံနေတာပဲအဲဒီသီလနဲ့ပြည့်စုံတော့သီလနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိမိတို့မှာဘာမှစိုးရိမ်စရာပူပန်စရာမရှိဘူးကိုယ်သီလလေးကိုပြန်ပြီးတော့နှလုံးသွင်းရင်ဆင်ခြင်ရင်သီလနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိုးရိမ်ပူပန်မှုမရှိတော့စိတ်ကလေးအေးချမ်းပြီးတော့ချမ်းသာပြီးတော့နေရတော့ရရှိမှပွားများအားထုတ်ရင်ဓမ္မရိတရားတွေလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ရအဲသီလပရိဘာဝိတောဓမ္မတိမဘလောဟောတိသီလနဲ့ထုံထားတဲ့ဓမ္မရိဟာများစွာအကျိုးကျေးဇူးရှိပါတယ်တဲ့ဓမ္မရိကိုများစွာအထောက်ပံ့ပေးပါတယ်ဓမ္မရိပရိဘာဝိတာပညာမဘလာဟောတိဓမ္မရိနဲ့ထုံထားတဲ့အသိဉာဏ်ဟာများစွာအကျိုးရှိပါတယ်တဲ့အဲတော့ဓမ္မရိရှိရင်ဒီဓမ္မရိကမိမိတို့အသိဉာဏ်ကိုလည်းရအောင်ထောက်ပံ့ပေးတယ်ယုံနာတရားတွေကိုပိုင်ပိုင်ခြားခြားသိတာအကြောင်းအကျိုးတွေသိတာအပြည့်အပြည့်တွေကိုသိတာလေဆိုတာဥစ္စာဓမ္မရိရပြီးတော့ရှုမှတ်နေတဲ့အခါကျတော့ဝိပဿနာသိဉာဏ်တွေရပြီးတော့သွားတယ်အဲဒါဓမ္မရိပရိဘာဝိတာပညာတဲ့ပညာအများကြီးကျေးဇူးရှိပါတယ်ဝိပဿနာပညာတွေပြည့်စုံပြီဆိုလို့ရှိရင်ပညာပရိဘာဝိတံစိတ်တံပညာနဲ့ထုံထားတဲ့ဒီစိတ်ကလေးဟာတာမဒေဝကောင်းစွာသာလျှင်အာသဝေအာသဝတရားတို့မှဝိမု စတိလွတ်မြောက်နိုင်ပါပြီတဲ့ဝိပဿနာပညာတွေနဲ့ပြည့်စုံသွားရင်အာသဝတရား၄ပါးကလွတ်မြောက်ပြီးတော့အရဟတမေအရဟတဘုထိအောင်ရောက်ပြီးတော့သွားနိုင်ပါလေတဲ့ကာမတဝဆိုတဲ့လောဘဘဝတဝဆိုတဲ့လောဘဒိဋ္ဌတဝဆိုတဲ့ဒိဋ္ဌိဝိဇ္ဇာတဝဆိုတဲ့မောဟကျဉ်းညွှန်အဖြစ်တော့လောဘရဲ့ဒိဋ္ဌိရဲ့မောဟအာသဝလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီတရားတွေကလွတ်မြောက်မှဒီအာသဝတရားတွေကလွတ်မြောက်မှအရဟတမေအရဟတကိုထိအောင်ရနိုင်ရောက်နိုင်ပါလေတဲ့ဒါကြောင့်ပညာပရိဘာဝိတံပညာနဲ့ထုံထားသောစိတ်သည်သမ္မဒေဝကောင်းစွာသာလျှင်အာသဝေအာသဝတရားတို့မှဝိမု စတိလွတ်မြောက်နိုင်ပါပြီလွတ်မြောက်တဲ့အရဟတမေအရဟတကိုထိအောင်ရနိုင်ရောက်နိုင်ပါလေတဲ့အဲ့ဒါသီလအခြေခံပြီးတော့ဓမ္မရိတရားတွေပွားများတော့ပညာတရားတွေဖြစ်ပြီးတော့မိမိတို့လိုလားတဲ့အရိယာမေညာဖူညာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရနိုင်ရောက်နိုင်ပါလေ Sierra also explained that by observing the sila, this sila is like a staircase going to the divine plane. So through that sila staircase, you can go to the divine plane. And also by observing this sila, in the end you can reach to nibbana as well. So that's why sila is given as a similarity as a door. Through the door of sila, you can pass through to reach to nibbana. So if one is observing the sila well, then in the end you sure will reach to nibbana. That's why Sarah says sila is very important. So as Buddha also expounded that before one take up this mental training, the first thing to fulfill oneself is to have sila or morality. As a yogi now, you all are observing 8 precepts, and some at home they are observing 5 precepts. So if you know that your morality is pure and good, then there is no anxiety, no anxiousness, and your mind will be at peace. And because you have this sila, your mind is also protected, and you have peacefulness or peace in your mind. So if a person is endowed or suffused with sila or morality,
that is conducive or made easy to attain samadhi, that is concentration. And if one's mind is suffused with samadhi or concentration, it is easy to attain panya or wisdom. So if one is capable to attain panya, then one will be understanding the Dhamma knowledges basically from Namarupa Parisiddhanyana. That is the knowledge of understanding the differentiative nature of what is mind and what is matter. And later on you will understand the nature of cause and effect relationship, and also all these phenomena are always arising and passing away. So in that way you will attain the Dhamma knowledges. That is because you do have concentration or samadhi, that will lead one to attain panya or wisdom. So if one's mind is always suffused with panya or wisdom, then because the mind is always suffused or understood or stay in with panya, then one would be able to escape oneself from the four kinds of floods. These four kinds of floods are called as asava or floods. These four kinds of floods are, first is called kamasava, that is the floods of the sensual pleasures. And second is the floods or liking to the becoming, bhava, tawa, becoming. And the third is the deity, that is the wrong view or the reversal understanding from the truth. And the fourth flood is avijja, that is ignorance or moha, delusion or perplexity in your mind. So if one has wisdom, then one can liberate from these four floods of asava, and you will be able to take up the Dhamma properly, and you will reach to the liberation. Vimosati, that is, you liberate yourself from the cycle of suffering. So that's why Sarah says Sila is very important. From Sila, then you propagate with Samadhi. From Samadhi, you infuse more and more of Dhamma knowledges of Panya, and when you reach to the maximum knowledge, you sure will achieve Nibbana. အဲ့တော့နံပါတ်1ဒီကမ္မဋ္ဌာန်းတရားရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ရှင်းဥစွာသီလနဲ့ပြည့်စုံအောင်နံပါတ်1သီလနဲ့ပြည့်စုံရမယ်သီလကိုကျင့်ရမယ်ဒါပြောကြရတော့အများကြီးပါအဲ့တော့ဒုတိယပြည့်စုံရမယ်အကြောင်းကတော့ဒိဋ္ဌိစဥစုကအယူအမြင်ဖြောင့်မှန်ရမယ်ဒီမှာယူမှားတဲ့အယူမြင်မှန်တယ်ဆိုတာလည်းဘုန်းကြီးတို့ပြောမယ်ဆိုရင်အများကြီးရှိပါတယ်ဟိုလိုရင်းတော့ပဲပြောရတာပေါ့အယူမှားတယ်ဆိုတာကုသိုလ်ပြုရင်ကောင်းကျိုးရတယ်လို့နားမလည်အကုသိုလ်ပြုရင်မကောင်းကျိုးရတယ်လို့နားမလည်ကုသိုလ်ပြုရင်လည်းပဲကောင်းတဲ့ကျိုးတွေမရဘူးသူကယူတော့အကုသိုလ်ပြုရင်လည်းပဲမကောင်းကျိုးတွေမရဘူးလို့ယူတဲ့အယူပါအဲ့ဒါယူမြင်မှားတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီယူမြင်မှားနေရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာကုသိုလ်လည်းမလုပ်တော့ဒါနကုသိုလ်လည်းမလုပ်တော့ဘူးသီလကုသိုလ်လည်းပဲမလုပ်တော့ဘာဝနာကုသိုလ်ဆိုတာပြီးတော့ဝေးတော့မကောင်းတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေလည်းသူမရှောင်တော့သူကအကုသိုလ်ရဲ့ကျိုးတရားရှိတယ်လို့သူမယုံကြည်တာပေါ့ဒီပြီးရင်ပြီးတာပဲဆိုတဲ့သဘောမျိုးအဲ့ဒါအယူမြင်မှားတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီအယူမြင်မှားနေရင်လည်းပဲသမာဓိပညာတရားတွေမရနိုင်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေအရိယာမဉ္ဇဉ်ဖွဉာဏ်တွေမရနိုင်ဘူးတဲ့ဒါကြောင့်ဒုတိယပြည့်စုံရမယ်အင်္ဂါကတော့ဒိဋ္ဌိစဥစုကအယူကိုဖြောင့်မှန်စွာယူရမယ်တဲ့ညဇာဗျာဩဒ္ဓယမထေကိုမိတ်ကြားပါအဲ့တော့သီလလည်းပဲပြည့်စုံပြီအယူအမြင်လည်းပဲမှန်ပြီဆိုလို့ရှိရင်
ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဆက်ပြီးတော့မိတ်ကြပါတွင်တင်သည်စတ္တာရောတတိပဋ္ဌာန်ဤ၄ပါးသောတတိပဋ္ဌာန်တရားတို့ကိုဘာဝေယာတိပွားများပါလို့တဲ့ဒီမှာဒီလားလည်းပြည့်စုံပြီအယူမြင်လည်းမှန်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးကိုဝါများအားထုတ်ပါတဲ့တတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးဆိုတာကဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေအားထုတ်နေကြတဲ့တတိပဋ္ဌာန်၄ပါးပါကိုမူရာဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းတတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်ပေါင်းနေပိနေထိုင်နေထတယ်ဝေးတယ်ဆန့်တယ်ရိမ့်နေရိုင်နေလှုပ်ရှားတယ်ကိုမူရာလေးတွေဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းရှုမှတ်ပြီးတော့နေတာအဲ့ဒါကာယ ानु ပဒနာလို့ခေါ်တယ်ဒါမိမိတို့ရှုမှတ်တယ်ဝိရိယခံစားတဲ့သဘောတရားစိတ်တရားခံစားတဲ့သဘောတရားကောင်းတဲ့ခံစားမှုရှိတယ်မကောင်းတဲ့ခံစားမှုတွေပဲရှိတယ်အလယ်လခံစားမှုတွေပဲရှိပါတယ်ဝိညာဉ်အဲ့ဒီခံစားတဲ့ဝေဒနာပေါ်လာရင်ဒီပေါ်တဲ့ဝေဒနာလေးကိုရှုမှတ်နေတဲ့ဥစ္စာဝေဒနာနုပဒနာလို့ခေါ်ပါတယ်ဒါမိမိတို့ရရှုမှတ်တဲ့အခါမှာကိုယ်တိုင်ရှုမှတ်နေရတာပဲရတာနာတာကျင်တာကြိုက်တာထုံတာကျင်တာအဲ့ဒါလေးတွေရှုမှတ်ပြီးတော့နေတော့ဓမ္မရီအားနေတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုမမှတ်နိုင်သေးဘူးဓမ္မရီအားကောင်းလာပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ဝေဒနာလေးတွေကိုရှုမှတ်နိုင်တဲ့အဆင့်ကိုရောက်သွားရင်ဓမ္မရီလည်းပဲရလာမယ်အသိဉာဏ်လည်းပဲဖြည့်ပြီးတော့လာပါလေပြီးတော့စိတ်ဓာတ် ानु ပဒနာစိတ်ကူးတာစဉ်းစားတာစိတ်ထွက်တာစိတ်ညစ်တာစိတ်ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းရှုမှတ်ပြီးတော့နေတာစိတ်ဓာတ် ानु ပဒနာလို့ခေါ်ပါတယ်ဓမ္မ ानु ပဒနာဆိုတာမြင်တာကြားတာနားတာစားတာစတယ်ရှုမှတ်ပြီးတော့နေတာအဲ့ဒါဓမ္မ ानु ပဒနာလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီတတိပဌာန်တရား၄ပါးတွေကပေါ်ကအာယုံကိုရှုမှတ်ပြီးတော့နေတယ်ခါဒီယာမှာကာယကိုယ်မူရာကိုရှုမှတ်နေတယ်တခါဒီယာမှာဝေဒနာကိုရှုမှတ်တယ်တခါဒီယာမှာစိတ်ကိုရှုမှတ်တယ်တခါဒီယာမှာသဘောတရားကိုရှုမှတ်ပြီးတော့နေပါတယ်အဲ့ဒါသတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါသဘောတရားဆိုတာကတော့အရာကြီးတာကာယကိုယ်မူရာကိုရှုမှတ်ရင်လည်းပဲသဘောတရားပါဝင်တာဝေဒနာကိုရှုမှတ်ရင်လည်းပဲသဘောတရားပါဝင်တာစိတ်ကိုရှုမှတ်ရင်လည်းပဲသဘောတရားပါဝင်ပြီးတော့နေပါတယ်။ဘာအရာကျေတာပေါ့ဒီဝရဏတို့ခန္ဓာတို့အာယနာတို့စသည်ဖြင့်ဓမ္မ ानु ပဒနာပိုင်းမှာပြထားတယ်။အဲဒီတိပ္ပဏတရား၄ပါးကိုရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်ပါတဲ့အချင်းတို့လူရင်းပါအဲဒီတိပ္ပဏတရားကိုရှုမှတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘာအကျိုးတရားတွေရနိုင်တယ်လဲဆိုတာဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေကြားဘူးရတာနာဘူးကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေများတတ္တနာဝိတ္တုဒ္ဓိယစိတ်အငြိဒီကင်းစင်ခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးတရားရဒီမနာတရား၄ပါးကိုရှုမှတ်နေရင်စိတ်ထဲမှာလောဘဓာတ်ဒေါသစတဲ့အငြိကြီးတွေကင်းပြီးတော့တန်ရှင်းစင်ကြယ်ပြီးတော့နေပါတယ်နောက်ဆုံးဝိပဿနာဉာဏ်ဤပြည့်စုံသွားပြီအရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာရောက်ပြီးတော့အရဟတမေအရဟတဘုရောက်သွားပြီဆိုရင်တော့အဲ့ဒီစိတ်ညစ်ကြီးတွေဟာလုံးဝတန်ရှင်းစင်ကြယ်ပြီးတော့သွားတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်သတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးကိုမိမိတို့ရှုမှတ်နေတာဝါမြန်အားထုတ်နေတာတရားဘာဝနာရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့လိုရှုမှတ်တော့သောကပရိဒေဝဆိုရင်ဓာရီငိုကြွေးတာတွေလည်းပဲကျင်းပြောင်းပြီးတော့သွားနိုင်တယ်ဒုက္ခဒေါမနတာကိုဆင်းရဲဆင်းရဲတွေလည်းပဲချုပ်ငြိမ်းသွားနိုင်တယ်ညာယတအဓိကမာယအရိယာမဉ္ဇဉ်ဘုံဉာဏ်ကိုလည်းပဲရရှိနိုင်တယ်ဆိုတာမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်တတိပဋ္ဌာန်တရားတော်မှာအာမခံချက်နဲ့ဟောထားတဲ့အတိုင်းမိမိတို့
အခုသီလအခြေခံပြီးတော့အတိမှန်မြင်မှန်ဆိုတာကတော့အာလုံးပြည့်စုံပြီးသားပါဘုန်းကြီးတို့ဘုရားဘာသာဝင်ပုဂ္ဂိုလ်ကုသိုလ်ပြုရင်ကောင်းကျိုးရတယ်ဆိုတာနားလည်နေတာအကုသိုလ်ပြုရင်လည်းပဲမကောင်းကျိုးရတယ်လို့နားလည်နေတာဒါအခြေခံအတိမှန်မြင်မှန်ပြည့်စုံပြီးတော့နေတော့နိဗ္ဗာန်တရား၄ပါးကိုရှုမှတ်ပွားမြင်အားထုတ်ရင်ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးအရိယာမဉ္ဇဉ်ဖို့ဉာဏ်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာထိအောင်ရနိုင်ရောက်နိုင်ပါလေဆိုတာကိုမိမိတို့ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ရှုမှတ်ပွားမြင်အားထုတ်ခြင်းအပြင်ဒီကျိုးတရားတွေကိုယ်တိုင်သိပြီးတော့သွားအောင်ကြိုးကြိုးစားစားနဲ့ရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်သွားရဖို့ပါပဲ So, when we are taking up this Kamatana Dhamma practice, that means we are going to do the practical practice of Vipassana or a kind of meditation. First of all, or basically, we must fulfill ourselves with Sila or morality. And second point, it is essential for a yogi or the Dhamma practitioner is we must straighten our mind and we must have straightened understanding. That is, when we know that if you do good, you will have a good result. If you do evil or bad, you will have a bad result. That is the straightened understanding. You have straightened out your understanding. But there are people who don't even know about akusala. They don't know that by doing akusala or immorals, they don't know that the result is not good. And furthermore, they don't know what is kusala. They don't know, so they are away from the good or beneficial effect. So, because of the lacking of those knowledges, then they are not going to take up any kind of good practices like dana, they won't do, sila, furthermore is bhavana. Maybe they don't hurt or they don't practice the mental cultivation. So as for this kind of people who are ignorant to practice dana, sila and bhavana, they don't know much about what is akusala. Because they have no knowledge about it, then even whatever they have to commit, they will commit, because they don't have the knowledge of what is akusala. So, once you have fulfilled with samadhi, that is concentration, and in the end you need to accumulate pinya, that is wisdom, that is the Dhamma wisdom. First of all, you have to fulfill with sila, and then on top of it you straighten your mind, and then you can take up this satipatthana Dhamma practice. That is accordingly with the teaching of the Lord Buddha. So if we are taking up this 4 foundations of mindfulness practice, as we all know, as they are of 4 kinds or 4 types, we have to note to our bodily behavior. So as the yogis now who are doing it in the bodily behavior as rising, falling, sitting, touching, standing, lifting, standing, all these are inclusive in kaya nupassana. That is contemplating on your body behavior. And another is, while we are meditating, we will have lots of pain. There are itchiness, unbearable pain, there are numbness, aches, and etc. All those unpleasant sensations you are knowing in this practice. So that's why in this meditation, whether it is a pleasant or unpleasant sensation, we have to observe it. And another kind of vedana or feelings is neutral. Pleasant sensation, unpleasant sensations, and neutral feelings or neutral sensation. That is,
These three are called as vedana or feelings. So if our samadhi is low or not yet accumulated as a strong samadhi, then we cannot observe to all the object as it arises with meditative mind or with mindfulness. So, but if we are capable to note to all the present occurrences, then you are going to accumulate samadhi, that is the concentration. While observing one moment after another, you are accumulating samadhi. If you have attained samadhi, then the samadhi is conducive to attain Genya or wisdom. So, and the third kind of contemplation is Seta, that is mind. So this mind is maybe of good or bad or whatever the nature of the mind is. If we are contemplating, we are practicing Seta Nupassana. And the fourth is Dhamma. Dhamma is, this subject is very wide. So in short, Sierra says, when we are seeing the object, noted as seeing, hearing, smelling, tasting, touching, etc. All these are, if we are noting, then you are practicing the Dhamma Nupassana. So as for Kaya, in this Dhamma is not only those, in this Dhamma Nupassana, Kaya Nupassana, that is contemplating on our body, it is inclusive in Dhamma Nupassana. If we are contemplating on Vedana, this is also inclusive in Dhammanupassana. And if you are contemplating to your mind or Seta, this is also inclusive in Dhammanupassana. This Dhammanupassana subject is very wide. Not only those, but if you have Nivarana, all these are the hindrances in your practice, and about the Khanda, that is the aggregate of our body, and Ayatana is the senses in our sense bases in you. So in that way, we have to observe, but this Dhamma Nupassana practice is very wide. So in summary, only short we have to observe. So all these are all four kinds of mindfulness practice. So by doing these four kinds of mindfulness practice, what are the benefits we are going to have? These benefits are, first of all, we will have the purification of mind. Why we have the purification of mind is because every moment and moment we are always contemplating to the arising object, so that there is no chance for the defiled mind or kilesa to seep in. So that's why we will attain samadhi as well, we will attain Dhamma wisdom or Vipassana wisdom. And in that way, you are clearing up, purifying your mind again and again, and at one time, your mind will be completely pure. It will be completely liberated from the impurities of the mind. So that if we are doing so, we will be free from Sauka and Paridiva. We will be free from grief and lamentation. And we will be free from Dukkha and Domanassa. That is, we will be free from suffering. We will be free from suffering and sorrow. And also, we are going to achieve Ariya, Megha and Palanyana. That is, by practicing so, in the end, we are lifting up ourselves to attain the Ariyahood and realizing Megha and Palanyana. So, as a good Buddhist, we all have understood the basic points. If you do good, you will have good results. If you do bad or evil, you will have bad results. So, as we all have understood the basic points as well, to reach to the Ariya level by attaining Megha and Palanyana, we have no doubt. We trust it, we have the confidence. So as much as we have trust in this Dhamma, our only duty is to practice diligently. นี่เราเท่านี้ตัวเจ้าจะบวช
maybe I'm Jama, Ibadana Nyani, Sadi, Kibongo, Puino, a Sonda Bido, Kajin, Hojayama, Kibari. Miro Tadana Net, Bijo, Bido. Tadana Roya, Nidara, Pide, Dila Dumari, Pina, Diari, Pio, Juza, Buamia, Ato, Nanya, Longo, Wandazia, Koma, Longo Leve, Chijuzia, Koma. Elo Dumari, Pina, Diari, to the Buamia, Change the Mia, Dana the Mia, Juza, Buamia, Ato, Nanya, you made a Lulare, Dumari, Pina, Dia. You made a Lulare, Wibatananya. Ria Mania, Punya, Liban, Chanda, go, Linia, Shaya, Yama, Puna, Yabaji. In a short form, I'll explain in English. Sierra says, as you all are practicing this Vipassana practice to accumulate concentration and in the end to attain the wisdom, this is such a joyous and happy and appreciated by the Sierra. So Sierra bless to all of you that as much as you have understood about these Dhamma knowledges, may you all be proceed properly to attain the Vipassana wisdom stages by stages till you achieve Ariya, Naga and Prana. Miro Suma Buamia Duke, Ibadana, Kimian, Piadia, Tanga, Yerna, Tomba, Iva Buba, Shamamia, Pujo, Bido. Miro Yare, Kudo, Kamuko, Sudan, Miro, Nyawija. Imaya Dhamanu Dhamma Patipatiya Buddham Bhujemi Imaya Dhamanu Dhamma Patipatiya Dhammam Bhujemi Imaya Dhammanu Dhamma Patipatiya Dhammam Bhujemi Imaya Dhammanu Dhamma Patipatiya Adapidaro Ujemi Imaya Dhamanu Dhamma Patipatiya Acariye Ujemi Ada Imaya Patipataya Saramaranama Rimose Sami Idano Bonyan Asawakya Wahan Hodu Idano Bonyan Nibanasa Asayo Hodu Idano Punya Bhagan Sabha Sadanam Yema Sabhi Sada Ima Punya Bhagan Lebaidwa Sukida Bhundu Sadhu, sadhu, sadhu.
is feeling all